channel ya AMTV Malawi. Osaiwala kupanga subscribe ku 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 channel ya AMTV Malawi. Sani Lindani amene ndili phungu woyimilira anthu aku Zomba Thondwe ndipo ndine member wa committee ya ad hoc ino sikomwambiri. Mazura bwino chair, ine zina langa ni James Mpunga, ndimayimirira anthu aku Zomba City South constituency, komanso ndine wachiwiri kwa nkhalapa mpando wa committee imene. Chair, ine ndi Ephraim Mwaipopo, Parliament Secretariat Zikomo. Honorable Chair, ine ndi Longani Kabich, Parliament Secretariat. Honorable Chair, ine ndi Suzy Okunga, Parliament Secretariat. Honorable Chair, ine ndi Annie Ganyangalazi, Parliament Secretariat. Chair, ine ndi Charles Makalani, Parliament Secretariat. Thank you. Honorable Chair, ine ndi Upile Polepole Ali, Parliament Secretariat. Thank you. Mazura bwino Chair, ine ndi Louis Mackey, Secretariat. Honorable Chair, ine ndi Sipiwe Koma, Parliament Secretariat. Alendo ati mwana mwabelero ine ndine Water Nyamilando Manda, Chairman wa Ad Hoc Committee, komanso phungu wa Nsanje Southwest. Mwakudziwitsani zokambirana nathu za lero zili pa Parliament TV, zili live pa radio, komanso pa Facebook, pa YouTube, ndi ma media houses osiyana. Songa kuti akubanja abale ndi alongo akutha kupanga follow zimene tikukambirana madzulo ano. Mene ndafotokozera kale munalandira masamani kuti mubwere muzafotokoze kuti chimene mukudziwa ndi chani, uthenga umene woti ali pa ulendo udafika bwanji, unafika nthawi yanji, ndipo zoti akayendetse ndege imene iyi mudauzidwa bwanji. China chilichonse chimene mukudziwa cha ulendo umenewo, mmene ma messages amabwerera mpaka na pa mathero kuti mutidziwise. Koma musanayankhule china chilichonse tikanapempha kuti mulumbire. Ndiyeti apempha Parliament kuti akulumbiriseni. I. Then your name. Barbara Mantalu Sambarova. Do solemnly swear. Do solemnly swear. By the Almighty God. By the Almighty God. That the evidence I shall give. That the evidence I shall give. Shall be the truth. Shall be the truth. The whole truth. The whole truth. And nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God.
kozo kala pansi. Mrs. Sambalopa, ife cholinga chatu ticheze nanu ndemu masuke kumaso mulimbe mtima chifukwa ngati simulimba mtima mwina zina muziwala simutafotokoza bwinobwino kuti tikhale ndi chithunzithunzi chenicheni tikuziwa pobwera munabweresa ripoti yanu taona mapepala koma zili kwa inuyo kuwerenga ripotiyo kapena kulankhula zimene zili kukhose kwanu zimene mukukumbukira ndero paseni mpata kuti mutilankhule sokoma. Mike wapi akale pafupi ya. Mwambiri chair ndiko miti nonse muli muno. Ineyo panali pa 8 Juni nditadzuka mamawa ndinatenga foni yanga ndikulowa ku Facebook. Mekuja ndinoona kuti kwachitika maliro akasambala. Ndinadzutsa aba anali pa khomo anachokapo chakumadzulo I think around 2 kena kuchama pa 5 ma 6 anandimbira foni kuti tikuperekeza maliro aja tikatenga ublantaya kupita kunzuzu apita kunkhatabe ndilongezere zovala zoti ndiende nazo. Ndinapanga mina nandiuzira ndifo choti akamachokapo ndimalongeza zinthu ndineyo. Anabwera mapast 8 anadya ndikugona. Ndadumpha poti anani otanyamuka mawa pa 9 mamawa. Kena kono kutacha anazanduza I think chama past 8 kuti ulendo uja ndawupanga cancel tinyamuka chama lanchawa. Basi ndinazisiya zimene zichakumapanga zinthu zanga ndinakonzekeretsa chokudya anadya ndinanyamuka chama 11:45 kwaperekeza ku office kwawo ndinayindika mwana kanga. Anatsika galimoto ine ndikutenga galimoto mapiro nyumba koma anazoti abwera mawa around 3. Basi nditatero ndinapiro nyumba makapitiza zimene mapanga kozi tinali ndi farewell party yamina nali Air Force Commander timasanzikana ndi akazi awo ku officers mess. Ndili kumene kuja upate chama 7 I'm not sure nthawi koma kunali kutada anandiimbira foni koma ndifusa za mwana fa tsiku limene lolo pa 9 ipo kamwana kanga kanyamata kanabwera muyute mu holiday maphuzi akwiri amale ndinantenga ma 3 am kukankweza basi ndama ndifusa kuti mwana ojo waenda bwanja naimba kuti wafika na yankhote wafika namzara okay chabwino ife tafika bwino koma weather sinali bwino kunoko kukuzizira kwambiri moti ndalowa ndatani ndagona nanata okay good night ino mapitizo ocheza ndi azimayi aja nati komwe kucha napita nyumba ndinakagona. Mawa lake napatsa good morning chama 7 anandiyankha pa 8 morning. Basi ndinankhuleso nawo china chichonse kufika na chama around 2 nakhapa mpando ndimadya kunabwera Kenon Dokwe ndi ameja Kalinga ndinamva kuti kwabwera galimoto fana kali wafupi ndi pakhomo atsika anthu awiri ndinazamva kuti tigogode apa ngati palibe apa ndiyoti mwina tipite useri ndinadzuka pampando paja ndikugwira chitseko ndikutsegula nakumana ndi Akalinga afuna kuti azipangano ku pakhomo nditaona ndi protocol yakwame zinali zoti ndinadzidzimuka mtima thunthumira kozi ndinazoti chilipo chomwe ndinaganiza naona kuti mwina amuna anga adwala kozi sizimachitika kuti zibambo kulibe ndazibamba bwere kukhomo kucha ndazibamba jana ndionaso kuti nineyo ndinazakha ngati ndatutumuka ndanandizoti ayi mayi tadikirani kayi ife timakufunani koma timafuna tilowe nyumbamo tikhale nanu ndinazoti okay dikirani kayi ndinalowa nyumba chotsambale kaiko kitchen ndinabwera nawo zalowani bambo ndanalowa ndikukhala ndatakhala ananduza kuti abambo pajana uluka mukudziwa ndikuti ata okay chabwino ifeyo tabwera kuti tikuuzeni mwina muzangona nkhani mu social media ndetafuna kuti
mukamaona tikauti takuuzani ndege imene amayendetsa munanu yasowa koma sikuti ndizodetsa nkhawa kuti mudandaule chanjani ikufufuzidwa kuti mwina yatera kwina kwake ipezeka nauzota ukachabwino nauzota koma musamuze wina aliyese mudikire kaye nanota komano siningakwanisi kukhako ndekha kuno bwanji nditaita nanti anga kuti abwere tikhale anthu awiri 5 ichi ndikuchona kuti chandikulira anandusata okay palibe vuto tizikudziwitsani mene zikuyendera azibambo ajana nyamuka ndikumapita ndimene no kunambo bwera azibale anga azenzanga atamvoti mundege mucha asambalo panalimo basi tinakhamwe kuja tinagona sana bwereso anthu aja ndi ripoti lililonse mpaka namawa moti zina zonse zimachitika kuchokera kwa azibambo awawa ndimangona no pa social media endi maliro aja ndinamva talengeza a former president kuti ndege ija yapezeka anthu aja amwalira koma kwame aja sana teso kuti abwerere azandidziwitse ngati ife yakubanja ndezitatero mudziwabe munthu zoti zodzidzimutsa ndinadwala ndinakanika kuti ndinyamuke ndibwere kulilongwe kuno kumene kunali kuti anthu akuzadikirira matupi aja sindinabwere nawo ndinakhalabe kunyumba amandipanga monitor ifoti BP yanga inashuta ndinakhala Tuesday lija pa 11 pa 12 nali chigonerebe pa 13 nditoona kuti at least ndadzuka bwino ndinapempha galimoto mabwana azimayi amabwana kuti tandithandize galimoto ndikafika kulilongwe anandizoti hayi kulilongwe simutane simupite fo ino mukudwala ndebe pumbu mene ndimamvera naona kuti aine ndithokafika ndinanyamuka magalimoto amaliro kumanawo pana Thenje nayi titalumikizana ngale ndi achibale amene anali mmenemo sindinakwera ndikumabwerera ndi maliro aja titabwerera fika Zomba panali kuti anena kale kuti maliro aja asafike ku Khomo chifoti kwawo ndi pafupi ndi St. Luke's Hospital maliro aja anaenda straight kasidwa ku mochari anayika ndi casket yomwe I think kunali ujeni yoti ndi yayikulu asifinapita unyumba mawa lake maliro aja nakatengedwa mwambo unayambika tinalibe access yoti atitsegulira ucheni casket ija tione ayi si anatitsegulire mpana maliro aja nakayikidwa sitinathe kuona foti umene analamulira kuti asatsegulidwe asatani tinalibe chochita ndipo wafusa chibale namina anathamangira ku mochare ya kunoko kulilongwe atanango uzidoti uza doctor utapanga postmortem akuti alumikizane naye zimene sizinachitike komanso sitima zoti anapanga identify body ni ndani wanso sitima zoti anakatina kaika ndiwo omwewo sitimadziwa kufika na lero nengi ndingalongosole moteromo mene ndilekeze pomwepo tupempeni time ka 1 minute kupereka ulemu mzimu wa Lieutenant Colonel Sambalopa utse mutende. Tutokoze madi pasatsarane wang chimene mukudziwa tukupemphani kuti tukufuseni mafuso kuti mwina pali zina zimene simuna fotokoze kapena anthu sanamvesetse ndi
nanenera kale moja kuti sicholinga chathu kuti tikukumbuseni zakale, koma cholinga chathu chakuti kafukufuku wa ndege ameneyi amalizike bwinobwino. Ndi tisegula floor kama members kuti azikufunsana mafunso. Tiyamba ndi Dedza Kasina. Zikomo kwambiri chair chifukwa cha kupereka mwayi kwa Dedza Kasina. Mai Sambalopa poyamba landelani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera ku Dedza Kasina chifukwa chotaya okondeka wanu amuna anu Keno Sambalopa pa ifa yotereyi. Komabe mina nenera a chair mundilola kuti ndifunseko mafunso angapo kuchokera pa presentation yanu imene mwatipatsa komanso mene mwalongosolera. Poyamba ndimafuna ndimakupfetsani bwino lomwe, ndimafuna nditamva kuti kodi mutayankhulana madzulo apa 9 Juni mwanena kuti anakuwuzani kuti afika koma anali ndi mwina panali zovuta anatsika chifukwa cha nyengo ya tsiku imenelo. Mchizungu mwanu mwagwisa kuti great difficulty because he landed with great difficulty because the weather was bad. Nyengo inali yoyipa ya tsiku limene pa 9. Ndiye amatero kuti akagona chifukwa kuti amava kuzizira kwambiri. Sindinavepo kuti ulendo wawo wa pa 10 ngati anakuwuzani chifukwa pa 10 mutero kuti munangopatsana morning mamawa pa 7 imene anakuyankhani past 8 ndi mene munayankhulirana. Ndimafuna nditamva kuti kodi ulendo wawo wa pa 10 obwera kudzatenga vice president anakuwuzani? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse sanandiwuze chilichonse. Pandinango apatsa moni mamawa ndikundiyankha sitinakhale ndi mpata kuti tinakapirana zina kuchoka pamoniyo basi. Panene paso mutakambirana kuti anafika nyengo inayo yipa akagona vozizira sananene kuti mawa ali ndi hayi anali sanandiwuze chilichonse anangondilongosolera zimene zoti afika akumva uzizira agona. Tathokoza. Ndamva bwino lomwe kuti zitachitika izi anabwera ku ntchito zakuwuzani kuti ndege yasowa kuti musavere kwa anthu ena. Anabwera Keno Ndokwe ndi Major Kalinga. Koma zitachitika izo kupezeka kwache ndi za maliro simunalandira uthenga lonse mpaka na lero. Ndabweza ndi mveso bwino bwe. Adabwera Major Kalinga ndi Keno Ndokwe kuzani kuti ndege imene amayendetsa munali ya munanu ya sowa akuyang'anabe. Kupezeka kwa ndege ku maliro kudabwera uthenga lonse official ochokera ku ntchito kwawo? Ayi sunabwere, ndinangoonera pa social media pomwepo. Ndiye mwanenanso kuti maliro amene atachitika ali kumochale achibale atapita adawuzidwa kuti kukhala postmortem koma adawapasanso nambala ya doctor amene atagwire ntchito imeneyi koma sanapatsidwe mwayi okapanga identify kapena kukaona thupi la malemu mpaka anamaliza kugwira ntchito imeneyo anangoona coffin itatuka casket itatuka panja kuapatsa kuti thupi la abale anu ndi ili. Palibe uli mmodzi amene panga confirm thupi la malemu wa mpaka munakayika. Zikomo kwambiri chair. Anthu amene anali kumene kusuta anapatsa nambala koma anangouzidwa kuti apatsa doctor okuti akufamily azumikizana naye amene sanauzidwe kuti ndi uyu komanso sanafusidwe kwina leso kuti alowa akapanga identify body ija kufika na anangotulutsa. Ndimafuna kuti muthandize mutsimikize kuti
munangopatsidwa casket ya malemu yonena kuti ndi thupi la malemu asambalopa mpana mudayika palibe wachibale amene anaona ndi kutsimikiza kuti thupi ndi la asambalopa? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Palibe anaona wachibale wina aliyense. Kusonyeza kuti titanena kuti simukudziwa pamene munayikayo ndi m'bale wanu amuna anu simukudziwa yet? Situkudziwa foti tinalibe umboni sinanga sitinawo khali ndi mpata kuti tinakatha kuazindikira. Sana amene anabwera anakhala pa mpando umenewo anakambapo nkhani ya postmortem yomweyo malizatsi mutapita ku inquiry yoyamba ngati anakuyitanani mutsimikiza, komanso BFU report adakambidwa nkhani ya postmortem kwauza kuti mukhoza kukatenga malizatsi amenewa ku OPC. Inu ngati banja la asambalopa munauzidwapo zimenezi? Ku inquiry yoyamba ine sindinapite, anapita ndalamu anga, komano sana ndilongosolere kuti anauzidwa kuti akatenge report ku OPC. Ende sindingakwanitsa kuti ndingayankhe pamenepo. Mwina mukhoza kufuna kuti komiti kuthandizeni bwanji pa nkhani ya report limenelo, kapena mwina kupangaso fresh postmortem kuti choyamba tidziwe kuti mudayikawo ndi asambalopa kapenayi? Ndiyankhe chonchi. Report imene ngati ilipo timangofuna kuti mutatithandize yomweyo kuti tione fund imene makambirana ndi azilamu anga ananena kuti kukapangaso postmortem ya tsopano akubanja sakufuna. Chabwino, chair mwina bendi pitiriza kupempha ngati ngabwere nthawi ina, koma ndikadakonda kuti mwina alamu awowa amene sanali ku mochari kuno kulilongwe mwina tikamera na anthu ena aja kanabwera kuti they should confirm pa zinthu zinazo ndi mene ayankhira mai sambalopa. Mwina pomaliza umoyo wawo, health status ya amunano anali ndi vuto linali lonse mwakhana zaka zambiri ngati amunano anali ndi vuto linali lonse pa nkhani ya health wise umoyo wawo? Kendisa yankhe funso lomalizirali ndiyankhe alamu anga amene anapita ku inquiry yoyo kumochali kunalibe. Amuna anga anali abwinobwino, anali healthy samadwala. Tokoza kwambiri chair kuchekadza kasina. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Ndipepese kuchokera Mwanza Central kwa mai sambalopa komanso banja lonse chifukwa cha chipinjo chimenechi. Ndinaona pa tsamba la Facebook patalembedwa nkhani. Page imeneyo inali ndi dzina lanu. Ndifuna ndingofunsa ngati page yodi ndi anu komanso munalemba zimenezo ndinu. Mawu ake anali otere: amunanga anafera zaeni ine 10 June 2024 sinzaiwala. Page manager ndi anu? Ayi, mene si page yanga. Komano sindikumboti nali page yanje. Panakidwa audios omwe nzimayi wina amapanga accuse politician wina zinkhani zawo kumachula ngati za zota sing'anga kamati baba kamati chani mukulongosola kwawo ndaiwala sindinaziloweze bwinobwino. Ndio nditamvesera zimene zozo ndimene ndinalemba comment imeneyo koma sipo page kwanga. Munaika comment imeneyo? Ndinaika comment imeneyo koma si page yanga. Koma imeneyo si page yanga. Sindingaikumbukire soti inali page yanje koma ndinalemba comment imeneyo fuacha zimene ndinamva audio zimu. Okay. All right, chabwino. Ndiye kuti inali comment yomwe munagwiritsa ntchito page yanu. Dzina lanu la pa Facebook. Ndinalowa ine ndinali ku account wanga ndiye ndinangopanga comment ku page kumene kwako ndaiwala soti ndi ku page yanje. Komano ndina comment nali ineyo chifukwa cha ma audio zomwe ndinamvawo koma sinali page yanga. Chabwino.
ayi ndimafuna ningotsimikizira kuti mawuwo analembedwa ndi inu chifukwa ndinaona ndithu pa tsamba la Facebook pali comment ya mtundu otero. Acheya mundilole mwina ndifunseko kuti mawu amene anali ndi tanthauzo lina lake kapena kuti mwina munangolemba kapena panali zaeni zimene mmazidziwa. Zikomo Cheya. Olemekezeka amene ndayankhira muja kuti ndinangopezerera ma voice note iwo ndikumvetsera nawo and ndinakuyankha pompo. Chifukwa cha mene zomwe ndinamvazo koma kuti ndinazo kuti zili mutu mwanga ndinangozilemba ifoti ndinakumanizana nazo pompo. Zikomo kwambiri Cheya. Pa Solomwelo munadu munayankha facha zimene munamva zimene zinali pa audio. Panopa muli ndi mkwiyo kapena mulibe mkwiyo? Zikomo kwambiri Cheya. Ndilibe mkwiyo ina uliwonse, izozo ndinangoziyankha kutengera ndi post yomwe ndinakumana nayo. Zikomo kwambiri. Athokoza. Lowa. Kwambiri Cheya. Poyamba ndipepese mai Sambalopa chifukwa cha imfa imene inagwa mnyumba mwanu. Nkhani ya ngozi ndiyovuta kwambiri. Zimasiyana ndi maliro kuti matenda mwina mmazonda pa nyumba. Ndili ndi mafunso awiri atatu. Koma funso loyambirira ndila kuti mukuonetsa kuti munadzamverera ma voice note pa Facebook. Ndipo mutamverera ma voice note amenewo munadzayika comment yonena kuti amuna anu anafera zaeni. Ndimafuna mufotokoze mwatsatanetsatane kuti voice note imeneyi munali uthenga wotani umene unakupangitsani kuti muyike comment imeneyo. Zikomo kwambiri Cheya. Mene ndalongosolera kale kuti sindingazikumbukire and nali zoti zangochitika I think chakumene zimene zija. Koma ndanoti zinali zokhudza kuti anthu amapangana accuse ngati za ufiti. Zoti kaya maenda motani singathe kulongosola ndayiwala koma zinali mmene mu voice note imo. Tiwake mafuna kuti mwina mungofotokoza kuti za ufiti izo zimene anthu amakhala ngati akukambira nazo ma voice note zinali zokhudzana ndi ngozi yomwe ya ndege. Zinali zokhudzana be moteromo koma siningathe kulongosola bwinobwino kuti zimalumikizana bwanji ndi ngozi ya ndege koma no zinali zoti anthuwo amadziwa zoti chinthucho chichitika. Mmene amalongosoleramo koma siningapezeso ma voice note iwo ndilibe koma ndinamvetsera kona linabwera comment imeneyoyo. Ma voice note imene mwina mmatchulidwamo maina a anthu amene mungathe kuwakumbukira nkutiuza kuti ku komiti kuno tithe kutsatira nkhani imene. Maina ake amene ndingatchule ndi amene amatchulidwa ndi Patricia Kaliati. Nzima yamayankhula koma apanga accuse yonse ndikumudziwa. Wina amatchulidwayo kuti kumene amapita kaini yake yonse ndikukumbukira bwinobwino amati baba I think so. Koma amati wa ku Nigeria. Ndi anthu awiri amene ndingathe kutchula. Zikomo kwambiri. Ndimafuna kuchoka apa ndimafuna ndikufunseni kuti mwina pa ngozi imeneyi inuyo ngati mkazi wa Malemu Sambalopa mumakhala ndi mafunso osiyanasiyana amene mwina mayankho ake sanathe kupezeka. Mungathe mwina kuti fotokozera kuti mumakhala ndi mafunso a mtundu wanji kuti mwina komiti ino ithe kuwunikirapo pa mafunso ngati ameneyo ngati mungakhale nawo. Zikomo kwambiri Cheya ndi komiti yonse. Ineyo ndikanena kuti ndi mafunso ndinama koma ndimangofuna sisi kuti nditazadziwa kuti chinachitika ndi chani. Basi ndi chimene moyo wanga ndi akubanja kwathu timafuna. A BFU anapanga kafukufuku
ndipo mukafukufuku wawo amanena kuti ndege imene inagwa kunthungwa kuchikangawa inali ili bwinobwino isanagwepo, inalibe 49 yonse. Komano iwo mukafukufuku wawo amanena kuti chimene chinapanga contribute kwambiri kuti ndege ija ipeze kuti yachita ngozi inali nyengo. Ndipo mu report lawo, final report imene anatulutsa BFU, anayikapo zithunzi za ku satellite za kunthungwako zosonyeza nyengo mmene inalili pa page 59 ya report limenelo. Inu report limenelo mmalitenga mwa mtundu wanji? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Ineyo report ija sindinaligwire m'manja mwanga kuwerenga. Zimene ndimadziwa ndi zimene anawerenga aine akatatitana kumene kunali Gerege Eugene kale. Ndinangomvetsera zimene zimawerengedwa, koma ineyo pandekha sindinakhale ndi chidwi choti ndikhale nalo ndikuwerenga. Kozi ndimaona kuti zipita nkholo zomwe amalembazo zambiri za ndege sindingakwanitse kuzimva pandekha. Mafunso anga amene. Supplementary, Mulanje. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndijoyinane ndi amene alankhula aphungu anzanga kupereka chipepeso pa imfa ya mnanu imene inachitika pa 10th June 2024 pepani kwambiri. Ndingofuna ngongezerapo pafunso limene afunsa Dowa Kasangazi. Inu kunoko kwabwera makamaka anzathu ku MDF almost onse anabwera panopa amatsimikiza ndithu kuti malemu amunanu anayikaswiri pilot wake usati pilot wamba, and he was one of the best Donia pilots. I mean, it will take time kuti kwapanga repress. And then mafuna kufusa pankani imene afusa ya weather. Inu panthawi yonse imene makhanao pamaulendo amene akhala kuyenda mungathe kuyuza forum inoyo kuti alipo masiku amene anayenda ndikubwera kuuza ndikuti kunayi nyengo weather yovuta kwambiri, koma anapita ndikubwera ndikutera bwinobwino. Izi namba zachitikapo mmoyo wanu mukhale nawo limodzi. Zikomo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Ayi sanandiuzepo amuna angaza kuntchito samakonda kundilongosolera. Komano tsiku ilili I think forana ndiyimbira phone fo amafuna kumva za mwana ndi mmene anajejemera ndi weather ndikonana ndiuza, koma masiku enawo ndina amasana ndiuzepo mmene amayendera maulendo awo ndimangoona kuti apita abwera. Zikomo kwambiri. Detsamaya. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mayi chifukwa chotaya okondedwa wanu. Ine choyamba ndimangofuna ndidziwe kuti kodi panopo moyo kuyenda bwanji. Mufuna ndidziwe mukukhalabe komwe mumakhala kapena panopa munasuntha, moyo kuyenda bwanji. Choyamba ndinafuna ndidziwe zimenezo. Zikomo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Moyo wanga ukuyenda wantu ngasi anandipatsa ndrama ndimathamanga ma business tanga ndikumatha kuthandizikira magawo amene ndimasowekera. Kulaini kweya wingi ndinachokako ndinakakhala pa malo panga. Zikomo kwambiri. Pepani kwambiri. Muna fotokoza kulankhula kwanu kuti mutangomva za uthenga wazovuta zimenezi munadwala BP yanu inakwera. Sindikudziwa ngati padalipo nthawi imene anakufunsanipo nkhani za zovala kuti mwina chifukwa tinamva mabanja ena anafunsidwa kuti munditumizire zovala khala ngati kuti muchati machitira pamaliro kuti
sindikudziwa ngati uthenga ngati umenewo mudaumvapo ndipo ngati mudatengapo gawo kuti munatumiza zovala zina zilizonse, ndipo ngati munatumiza kudzera mwandani. Kwambiri chair ndi komiti yonse sindinafusidwepo kupereka chovala china chilichonse nthawi ya maliro, ndesi tudzoti anavekedwa chani. Zikomo kwambiri. Ningochita mobwereza pang'ono funso limene anafunsanso anzanga kuti chinali chachilendo amuna anu kuperekapo uthenga okhudza za nyengo, komanso ndikuwuzani kuti ndigona mofulumira lero chifukwa nyengo si inali bwino. Kamene kakanali koyamba mwina chiyambireni cha ntchito yawo chifukwa cha chipinjo chimene munakumana nacho maisambalopa zimwawo ziusamutendere. Chair, ndafusapo kangapo funso lokhanga lomwelomwelo, koma I just want kuti tikhale consistent ndi information yathu. Ndifusa kuti potengera kuti onse amene abwera amanena kuti anayitanidwa ndi ya polisi kuti akatenge zinthu zimene zinatsala pa ngozi. Inu kumbali yanu munawuzidwanso kuti mupite nawo? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Tinayitanidwa ndipo tinapita ku area 30 kumene anatuzoti tikapanga identify zinthu zimene zinapezeka pamalo a ngozi a ndege. Ndiye kumeneko anakubatsirani zinthu ngati chani ndi chani? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Zinthu zimene zinapezeka zomwe zinali za sambalopa, napeza laptop bag yomwe munali mabuku awiri koma zina zoti zinanyowa ndi mafuta, charger chawo, power bank ndi phone imene inali yoti yangonyenyeka pa ujeni pamwamba pa screen pa, koma suti inali yoti yaphwanyika kuti yodetsa nkhawa. Kwazi nditaitenga phone yo ndinayika ndi power bank ija ndikuyiyatsa ndinayitsegula bwinobwino. Panopo mayenera kuyankhula, I'm interested in the phone. Pamene kuyankhula pano ndakuti phone yo ili ndi itakhabe ndi access ngati mumatha kuitsegula? Phone yo ilipo, komano chomwe chinachitika ndichoti mwana amayiseweretsa nde ayinasweka OCD. Nde tapita kokonzetsa ati sima yaka ndi anayipezeka kuti anayiflasha koma phone yo ilipo. Komano okonzayo sanandiuze first na mudandolo tona kandiuza kuti phone ja siku yaka ndakakuzoti ingoisiya. Komano the third party ndoti anayiflash koma phone yo ilipo. Koma kungotsimikiza inalibe yosweka? Kusweka wake tu kunali kuti ujeni OCD ja yangokhanga tiyangonya mene mapangira ngati glass la gali moto lije kuti langonyenyeka koma limaoneka bwinobwino sichonse ndimachiona. Koma singane kuti inali yoti yaonongekeratu kozi taitoka nayo umeko tinakangoyikisa OCD. Basi imagwira ntchito bwinobwino chabe kuti mwina simamveka kuyankhulana. Nde mwana amakonda kumaseweretsa ndi ndimene anapezeka kuti mwatsoka inaonongekaso ndikukapanga ndikuflasha ndikuchoka mu mamujeni information imene inali mmene momo. Zikomo kwambiri, pepani kwambiri. Nkhani ya sim card, magwiritsa ntchito sim card yawo ya masiku onse phone imenemo? Ilimobe mpaka na panopa sim card yawo sinachotsedwe. Okay, Chair, I think that's one thing that can help us, Mwina, as a hint to lumiza ndi information ina. Kupatula phone, munachulapo power bank, ngati namva bwino? Nachula power bank, charger jawo, laptop bag, ndi munali mabuku ena kawiri. Ma notepad chonchoti koma analoti apangidwa soko ndi ujeni. Nimafuna ndipemphe nawo ngati mungatipatse condition imene power bank inalili kumbali ya damage kuti nali bwino komanso mabuku amaoneka bwanji komanso mwina charger
ndikhulupirira charge imene cha laptop ayi charger chimenecho ndi cha phone. Laptop uden charger chimenecho ndi cha phone. Power bank ndi yomwe ndinagwitsa ntchitonso ku charger phone imeneyo final yoti yazima ndi ndinachita kupanga ndi power bank ija ndi kuyatsa. kutanthauza kuti power bank yo ili bwinobwino mpakana pano sinasweke komanso mabuku ndi charger zonse zili bwinobwino ongotsimikizira. Okay, ndio power bank yo pano pa inaonongeka komano makopi anali mmene momo alipo zina zimaoneka zina sizimaoneka zinafufuti zinapanga fenti. Pepani ndimafuna tingokhala ndi chithunzithunzi kuti condition machisanzo ndipemphe mwina chabwino mungu komenta pa power bank mukutsimikiza kuti power bank sinaphwanyike. Power bank sina inango yakhala ngati kumatuka koma imagwira ntchito sinaphwanyike ndikana kuti inaphwanyika ndoti ndinama. Izongo kwambiri chair, that's all from me. Ilonge mude. Zikomo kwambiri chair. Inenso ndi join anzanga okupepesani maisambalo pakuti pepani kwambiri ndi zovuta zimene zinatichitikira tonse tinaluza koma inuyo munaluza kwakukulu chifukwa anali wapamtima panu. Pepani kwambiri. Pepani ndikhala ngati ndikubwenzeratsani mbuyo komabe ndimafuna mwina ndingomva maganizo anu pa funso limene linafunsidwa la comment imene mudachita pa Facebook. Manenapo kunena kuti zinali ngati za ufiti. So za ufiti pena pake zimavuta kuti uzinene bwinobwino komanso kuti uyikepo mawu bwinobwino. Nde manena kuti maodo amenewo zinthu zimenezo zimamveka kuti amatchulapo Honorable Patricia Galiati komanso ina ndi God Papa kapena God Papa. I think ndi God Papa yo koma zinali ngati zoterozo. Ndi God Papa yo ndi Honorable Patricia Galiati amene amatchulidwa mu nkhani zimenezo. Ndeno ndimafuna kunena kuti inuyo mukakhala panopa nkuona mbuyomu mukuganiza kunena kuti comment imene mudachitayo mukhoza kuchita belero kapena mukhoza kukhala ndi maganizo ena pa zimenezozo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Izozo mone ndalongosolera kuti ndinapanga comment ndi mmene ndinamvera zinthu zimenezozo. Nde kuti panopo kuti ndine kuti nditha upanganso sindinganenere chifukwa choti palibepo choti chindipangitse kuti ndinene zoterozo. So kwambiri. Mwina kufupikitsa kwake nkunena kuti mmazikhulupirira zimene zimatchulidwazo mwina ndingofunsa mwa chindunji motero. Zikomo kwambiri. Ineyo ndinali kuti ndaferedwa nde zinthu pa social media zimaponyedwa zambirimbiri. Nde inenso ndimamva mmene zinthu zita zikuyankhulidwira koma nonse ndingayikireponso ndemanga ina yoposera zimene ndayankhazi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza ndingofuna ndimvenso kuchokera kwa inuyo. Mu ndege imeneyi munali asilikali atatu mmene timauzidwa, asilikali ngati aku Malawi Air Force. Ndiyeno panafunsidwa mafunso angapo okhudzana ndi thupi ndipo simudalione ndipo mudakayika osadziwanso kunena kuti mukwayika iwo malemu Keno Sambalopa. Ndimafuna ndingofunsa kunena kuti koma mukakhala ngati inuyo komanso ngati kubanja pamakhala chikayiko china chilichonse kunena kuti amene aja tidayika aja ndasambalopa kapena ayi sasambalopa. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Chikayikocho chikumayenera kukhalapo nanga sisi tinadziwe kuti munthuyo anali yemweyo kozi tinalibe access yoti tinakatha kutsegula ndi kuona kutsimikiza kuti anali omweyo. Zikomo kwambiri. Mafunso anga ndo omweyo zikomo. Yes, Deza. Kenako timalize ndi Zomba City South. Zikomo kwambiri chair
funso langa pepani mayi ndikuona kuti ndikovuta kwambiri kuti tisadziwe kuti thupi limene linayikidwalo ndi lomwelo kapena ayi. Ndiye ndimangofuna ndidziwe kuti achibale ena amene mumalumikizana nawo mwina ku Lilongwe kuno chifukwa mwatiuza kuti munakumana pa Nathenje. Sindikudziwa ena amene anayandikira makamakaja munatchula kuti amapita chakumochale anakhala nawo anali panja chani. Mwina amenewo monga anapemphaso anzanga mwina mutatipasa dzina lawo iyo ndi request chabe. Koma ndimanena kuti chair kumapeto kwake ndikudziwa akubanja akukana nkhani ya autopsy chifukwa chakuti zikatero ngati ndinakumvetsetsani bwino kuti akubanja akunena kuti matupi asakapimidwenso kachiwiri. Ndinakumvetsani bwino pamenepo? Munandimvetsa bwino. Okay. Mwina mulipo mwevo. I think pali mwina kusamvetsetsana pa autopsy. Autopsy ni ntchito imodzi ya. Autopsy kuli ma samples amene akunapangidwe test. Autopsy sikuti ndikufukula matupi kokha. Hayi. Manifested so abanja wena adziwe tikana kuti matupi akapimidwe sikuti ndikuti ndikufukula tu. Kuli ma samples amene azipatala ali nazo. Matest amene anachitika. Kuli zithunzi zimene zinatengedwa. Ndi amakhani njira zawo zobanga verify kupitaso kukaonikira kuti zimene zinapangidwa zinali zoona. Ndi sindikukhulupirira kuti akubanja akukana zimene zizi. Mwina pamene pali vuto ndipo fukula thupi. Tikali very clear. Koma sindikudziwa ino akubanja. Mukukaniratu kuti masamples apangidwenso test asakaunikidwenso kachiwiri kapena vuto lanu lenileni lilipo fukula thupi. Sikwambiri chair. Lengi vuto lilipo fukula thupi ndi zimene sakufuna. Komano masamples yo ndoti ngati alipo mutha kupanga. Sikwambiri. Atakosa. Yeah, ndatoza kwambiri chair popanga clarify pounikira pamenepo chifukwa zikavutitsitsa ndeti chomaliza chimene uchitika ndikutenga ma DNA samples. And pa DNA sample ndeti ngati patapezeka kuti kaya anatenga magazi olo china chake zimene mukunenazo chair pogwiritsa ntchito njira zina popanda kukatenga ukafukula matupi. Ndikukhulupirira kuti mwina madokotala athu amene angachita kafukufuku mwina ngati nkutheka atokhala ndi zimenezo. Komanso ndikukhulupirira kuti achipatala mwina zithunzi anajambula za matupiwo zimene mwina zingathandizebe kuunikira kuti ngakhale kuti mwina achibale eni panalibe koma amene anali mkatimo atathandiza kuunikira zimenezo. Koma ndifunso lofunika kwambiri kuti namalira ayankhidwe chenicheni pa mapeto pake. Pepani kwambiri mayi zikomo. Supplementary deza kasina ndati malizirire. Chair, kuwava mayi Sambalopa pakabe ndikachikeko pang'ono kwa amene adayika fosanaone kuti adayika thupi la ndani nona adapanga identify. Koma tikapita page 57 58 ya inquiry report lija inalongosola bwino lomwe kuti MDF officials they were pushing kuti akhale oyambirira to dispatch the bodies. So meaning there was an official MDF amene analipo bankhani ya autopsy and identification ya bodies. For bodies, I just remember there were my book, my coffin, and Janani Midwa Maina, Agamatu Kamene much. So I think the chair from you, through your chair, if we can have the official OMD from Analibo identifications and autopsy, so that they can come and give in their testimony. If you're not satisfied, we still have to go the DNA away to identify the Kuditugana la Marimu Sambalopa. I submit for chair. Ichi ndi chifukwa chake komiti inoyo inayika ndondomeko yakafukufuku. Tinene kuti strategy yathu ndi phase 1. Phase 1 tikumana ndi anafedwa atifotokozere. Koma kuli phase 2 ndi phase 3 yomalizira imene kuzakhale kufufuza kuti ndege inapezeka bwanji, matupi anapezeka bwanji, matupi anapangidwa hando bwanji, matupi anayikidwa bwanji. Kumeneko ndi kumene kuzakhaleso anthu amene ali pa site tizafuse mafunso oyenerera fuka iwo kunalibe.
so ningofuna kukutsimikizirani kuti so tini njira zina zimene tigwire ntchito ndikunena izezi kuti mwina anthu pansi akutimvera online sikuti kufufuza kwathu kuthera kongopanga kufusa mafuso kama witnesses kukhala ma audit tinanena pachiyambi kukhala audit pathologist audit abwera azapange audit bwinobwino ndipo aparliament ayikandondomeka kuti munthu woyenerera abwere kukhala ma forensic auditors amene abwere zonsezo tifufuza bwinobwino koma chifukwa kuti mafuso akamabwera anthu tikumana nawo pakhalabe mwina iwo akudodoma akulephera kuyankha nafenso sitikuziwa chifukwa ma expert witnesses sanafike nde ndimangofuna kuti ndifotokoze kuti nawo sakhale ndi chithunzithunzi choyenerera ndikhulupirira tili very clear mbali imeneyi zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndidajoina azinzanga pokupepesani mayi Sambalopa chifukwa cha kutaya amuna anu Kenel Sambalopa pepani kwambiri. Nkhani imene ndili nayo mwina sitipita kwambiri ku autopsy komabe ndikuchita kakomenti pang'ono kuti kuyeza matupi kumeneko zimakhala bwino, kuyeza thupiro komanso kuyeza zina ngati magazi kapena zinthu zina ndi nkhani imatha bwinobwino imakhala kuti mwagunda mbali zonse thupi komanso mafuwizi a mthupi komabe imene anenera acheya ngati zitazavute mmene mwanenera kuti sizingatheke kuyezanso thupi palinso njira zina zoti thupi likhoza kufufuzidwa kuti kodi nali condition yanji chinachitisa ngozi ndi chani. Nde tikukhulupirira kuti akabwera ma pathologist amenewa forensic pathologist amenewa atithandizira nzeru. Ndimati sindipita kwambiri ku autopsy chifukwa mezi mwanenera mu ripoti mwanu munangomva kuti autopsy yachitika, dokotala amene anachita munasankha sino wa family komanso mwanena kuti simukumuziwa kuti ndi ndani, za ripoti ndiye sangati namva bwino ripoti simunayione, ndi za autopsies munandisafuse kwambiri zikhala ngati simukuziwa china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti zimene tanena ndizoona ere. Zikomo kwambiri chair, ndimamemba onse ndizoona. Zikomo kwambiri. Zingosiyanabe pang'ono ndi malipoti amene timakambawa investigation report ya previous commission of inquiry ndi acheya atithandiza ndi committee imeneyi kuti tione kuti report zimenezi zimachokera kuti kusogolo kuno. Umabe mayi munayankhula kuti chimene mumafuna inu kwenikweni ndichoti muziwe kuti chinachitika ndi chani. Committee inonso ikufunanso zomwezo kuti timvesese chinachitika ndi chani. Ndiye mafunso amenewa ndi amene amalawi ambiri akufunsa kuti amve chenicheni chinachitika. Ndiye ndikumafunsa funso limeneli ndithu kwa aliyense amene akukhalira mpando umenewo kuti inuyo mayi Sambalopa mwatiuza kuti mufuna muziwe chinachitika ndi chani, kutanthauza kuti nkhani ya ngozi kapena kuti sinali ngozi muntimamo ndithu imakhalamo kuti kodi chenicheni nchiti kuti inali ngozi kapena zinali zina zoti zongochitika kuti si ngozi. Ndinene choncho kuti mmaganiza motero mwete. Zikomo kwambiri chair, ndimamemba onse mutu mwanga ndifo choti ndinauzidwa inali ngozi ndi mumakhala zimenezozo zina zinofa chazoyankhulaso kona ndikunena kuti ndimangofunisisa nditaza zoti chinachitikacho chinali chotani chinali chani. Zikomo kwambiri. Kumalizira chair ndi nkhani ya imene anakamba anzanga akudowa Kasangazi kuti whether ndithu inachita nawo contribute kwakukulu komabe tikamaona mu report ya BFU pa page 53 akukamba za whether imeneyi kuti sinali bwino komanso akunena kuti lack of situation analysis amene awareness komanso inadequate pre-flight preparation ngati zifukwa mwina zitatu. Ndiye committee inonso ifuna iziwe kwenikweni kuti inali whether
kapena anthu amene asanakonzekere bwinobwino, situation awareness chinachitisa kuti aluze awareness imene ndi chani. Zonsezi tifuna tizifufuze, mwina si weather yokha, mwina pali zinthu zitatu pa page 53. Then mafuna ndikusimikizireni kuti nanunso mukamadabwa kuti chinachitika ndi chani, amalawi ambiriso akudabwa. Ngakhale ripoti iyo nayonso inanena kuti pali pakuzokhala zinthu zitatu. Then mafuna ndikusimikizireni kuti komiti ino ifuna ndithu ifufuze chenicheni chimene chinachitika. Komalizira nimafuna sona neni kokuyamikirani apoti ichi nchinthu chowawa kwambiri kuti zinthu zachitika 2 years ago kumabe mabwera kuti muzathe kuchita present zimene mukuziwa. Ineso malo anthu akuzomba City South nimafuna so ndikuyamikireni kuti munapanga chiganizo chabwino. Zikomo kwambiri Chair. Mrs. Sambalopa zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yopambana imene munatipasa ife ad hoc committee matifotokozera machimvekere mafotokoza mbali ya awa ndi matero azokambirana zathu. Sunizo ngati mwini mawu malizira. Zikomo kwambiri Chair. Ndithokoze fa chonditana kuti ndizapereka umbono umene ndinali nawo. Zikomo kwambiri. Komano kumapeto kwake tomwe ndinganene ndi chomwe chijandanena kuti ndimafuna nditazadziwa kuti kwenikweni chinachitika ndi chani. Ndithudi zikomo kwambiri. Ayi, chinsisa kuchizwa ndi Mulungu. Feo tiyesesa mbali yathu kuti tukupaseni mayankho eni tungokupemphani kuti usachoke pamaso pa Mulungu namene angakutonthozeni kukulimbikisani kuti tsogolo lanu likhale labwino, mukhale pamtendere mu mtima ndi kuchivomereza chinthu chowawa ngati chimene chicha. Tithokozeso Mai Violet Bunya po aperekeza Mrs. Sambalopa kukhala nawo mtima umene musausiye. Sikhala limodzi pa nthawi yabwino ndi nthawi yazovuta. Ndi ndikufuneni zabwino zonse, muyende bwino, Ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osayiwala kupanga